Sslam Ṛebbi fell-awen, bonjour, azul. Akka tettwalim, aql-aɣ di l'entreprise Igifam i yexdem Monsieur Ḥabi Ǧaɛfer, taddart n Ssaḥel. Ixdem-itt deg lewḍa n yiɣil. L'entreprise akini tessexdam pour le moment 11 yemdanen, la majorité d lxalat. Tessufuɣ-d un produit, qqaren-as Sec Plus, mazal ur tcommercialise ara, mais tetteddu ad tt-commercialiser. Nruḥ-d nesteqsa-d Monsieur Ḥabi Ǧaɛfer, iǧaweb-aɣ-id amek i yessuli ccarika-ines, d acu i t-id-yewwin armi d Buzgan bac ad yexdem ccarika-yakini, wi t-iɛawnen, d acu yettwali ar zdat, yeqqar-d ar zdat yezmer lḥal ad tessiweḍ ad tessexdem arma d 35 n yemdanen. Iger-d tiɣri diɣenni i wid yesɛan idrimen bac ad d-ruḥen ad xedmen ccarikat-nsen dagi Buzgan, akka am netta. Ad s-id-nsel, ad ɣ-id-iǧaweb ɣef kra n temsal yeɛnan amek i yexdem ccarika-agi-ines. Tanemmirt. Amek tzemreḍ ad ɣ-id-teḥkuḍ akka brièvement, yeɛni? L'idée, justement, truḥ déjà commercialiser déjà le produit-agi-nni. Voilà, c'est un produit vraiment yeɛǧeb-iyi, yersi ṭṭbiɛa, ssneɣ-t mliḥ akken lɛali. Donc, lancé tilata-agi. Wagi txedmeḍ avec une autre entreprise, yak? Avec une autre entreprise, en même temps commercialiser le produit-agi-nni. Donc, je connais très, très bien le produit. Donc, asmi kkreɣ déjà xedmeɣ la machine-agi-nni, truḥ-iyi-d l'idée sina. Donc, xedmeɣ l'étude du marché pendant 2 ans. Umbeɛd sina, nniɣ-as au moins nruḥ ad nɛiwen ciṭuḥ la région de Bouzguène. C'est vraiment, c'est important pour moi. Je voulais dire, c'est-à-dire par le site-agi-nwen, je voulais dire belli la région de Bouzguène, c'est pas une région consommatrice. On peut produire daxel. Wa ad lancer un appel, ad lancer un appel i wagad yesɛan iṣurdiyen, i wagad yesɛan, bɣan ad xedmen lḥaǧa, ṣḥab n tmurt, ad n-yehdu Rebbi, ad ruḥen ar dagini ad xedmen. Vraiment, ça me fait vraiment plaisir. Aql-aɣ nxuṣṣ mliḥ, mliḥ, bac ad nejbed ciṭuḥ, ad nessenqes ciṭuḥ le chômage-agi. Vraiment, c'est important pour moi. C'est, wallah, kerwaya, une chose. Ar sɛiɣ, c'est-à-dire des offres ailleurs, des offres vraiment importantes, mais nniɣ-as nruḥ ad ɛawneɣ ṣḥab n Buzgan, je préfère. Ha, naɛam. Acḥal i tessaweḍ tessexdam tura dakini? D tilawin waqil i tessexdam akk, en majorité. En majorité, d tilawin, effectivement. Donc, actuellement, sɛiɣ 11. 11. 11 tidak yessexdamen daxel-agi kan. Mais c'est une unité, tezmer ad taweḍ arma 35 personnes. Entre familles, bien sûr. Txedmeḍ dans le cadre de l'ANSEJ. De l'ANSEJ, effectivement. Tɛawen-ik l'ANSEJ. Tɛawen-iyi, effectivement. Voilà. Tɛawen-iyi mliḥ. I dakini au niveau de la commune de Bouzguène. Dagini, dina, sincèrement, bon, ur ẓriɣ, ur nesɛi ara la culture-agi n lxedma. Ur nesɛi ara la culture-agi n l'industrie. Ça, il faut le dire. Les autorités locales, le chef de daïra, vraiment, il m'a soutenu, moralement, yenna-yi-d des choses vraiment incroyables. D'ailleurs, yenna-d ad k-xedmeɣ abrid, yenna-d ad k-xedmeɣ transformateur d'électricité, yenna-d je suis là, et vraiment, yebda sérieusement. Ça va, ils se sentent bien, il n'y a pas de conflit, il n'y a pas... Non, aucun conflit. Kecmeɣ-n-id, s amezwaru, asmi d acu i sen-nniɣ, nniɣ je voulais créer une entreprise familiale. Nniɣ-as réellement dagi nettemyili merra. Donc, imi d-kecmen ar dagi, vraiment, ils se sont, aḥeqq Rebbi, ṭṭaxer yiwet yumayen ar tettru. Parce que pour des problèmes de santé, akk ainsi, ainsi, ils se sont vraiment à l'aise daxel-agi. Hata. D'ailleurs, tameṭṭut-iw tella gar-asen, donc, ya, lḥemdullah, c'est important pour moi. Je voulais créer une entreprise familiale. Familiale, hata. Xeddment normal. Xeddment très, très bien, xeddment à l'aise. Am lukan llint ass-agi-ni dagini, ad k-id-testeqsiḍ, ad k-id-ǧawben. Les investisseurs ad d-ruḥen, les investisseurs, ma hdan-id Rebbi, la ma ruḥ s Aqbu, aḥeqq Rebbi iqerreḥ d ul-iw. Aḥeqq Rebbi iqerreḥ d ul-iw. Dinna investin arraw n tmurt. Wallah lɛaḍim ay iqerreḥ d ul-iw. Ar dayagi c'est mon projet à long terme. Imi ad xedmeɣ akka ar dagini, tedda ad t-id-xedmeɣ wagini, ahat ad d-rnun wiyaḍ. Ahat ad d-rnun wiyaḍ, ncallah, ma nekkes xemsa, wayeḍ ad yekkes xemsa, wayeḍ ad yekkes xemsa, père de famille, mère de famille. Vraiment, ça nous fait vraiment plaisir. Ay, rnu kunwi daɣen, vous allez vous développer, ncallah. Ncallah, ar zdat tura, ar zdat, ncallah, tura kan qqar akken ad d-iɛmel Rebbi ttawil n lxir. Yella yiwen, yella un paquet. Yella un paquet. Ah ouais.